والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وقدوتنا وامامنا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا، وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا. اللهم فاجعل الحزن سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، انك على كل شيء قدير. اللهم انا نسالك علما نافعا، وقلبا خاشعا، ولسانا ذاكرا، وعملا متقبلا، ودعوه مستجابه. Naawuni deemi ti suhisi. N Duuma Naawuni wummi ti fabila. Naawuni zom ti nambɔɣu. N Duuma Naawuni, chɛli ti taya n-ti ti, ka chɛ ti taya m-paŋ ti. Ti ni sarigi luɣ shɛŋa ni ti ni tom miligi ni ŋun kpiɔŋlan Duuma luɣ shɛŋa, Naawuni kpahi yaɣi ti ti. Ŋuni n-nyɛ dolisira? O dolisigu din nyɛ zaɣ parigi la, din yɛn dolisi nira ka bɔrigimsim n-yiɣi ka firi ni ŋuna. Naawuni, ti suhir a, zaŋ lala dolisigu maa dolisi ti n-chɛ ti tam adiini ŋɔ ninviɛla zuɣu, n-chɛ ti tam adiini ŋɔ di sochibigi zuɣu, n-chɛ ti tam Alkur'aani dolisigu zuɣu, n-chɛ ti tam Anabi Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam o dolisigu zuɣu ni o sɔhibenima bɛn daa gbubi shɛli. Naawuni gbubi ti ka nya n-taɣi ti ka chɛ bid'a. Ti suhira, yaa nyin kpiɔŋlan Duuma, nyini n-zali noli lobu ti zuɣu talahi. Ti buɣisira, ti niŋda n Duuma Naawuni ti buɣisibu maa deei li ti ti, chɛ ka di kpe miizaani ni, chɛ ka di tam kalinli zuɣu. Naawuni di chɛ ka di ti nyɛla ti gbɛhila ti maŋ kɔnyuri. Naawuni ni niŋ ti lala. Ti suhiri ŋun kpiɔŋlan Duuma n-tiri ti banim ni ti manima, ti daalifa kpamba, ti Musulim mabilim ni taba ban zaa salib ŋun kpiɔŋlan Duuma sani. Naawuni zom ba nambɔɣu, dama Naawuni o zaŋ ba pahi zuɣusumanim ni. Naawuni niŋ ba yarida, o ʒilim ba o yili din gahim la ni, Jannatul Firdaus. Duuma Naawuni, bɛ ban chaŋ ka di ti ka viɛnyɛliŋga ti ba, ti timdi sandaani. Naawuni na ti tamlana a nambɔɣu din yɛlim gari a sujeela. Naawuni zom ba nambɔɣu, Naawuni chɛli paŋ ba, Naawuni kpahi yaɣi ti ba. Ti daalifanima, ti banima, ti musulintaba ban na beni. Naawuni na ti tam niŋ alibarika niŋ ti biɛhigu puuni. Naawuni niŋ alibarika niŋ ti da ti jɛma puuni ka niŋ alibarika niŋ ti nyɛviya puuni. Ti gahinda du'a tiri ti daalifa kpɛma Afa Sa'id, Naawuni pahimi o alaafee. Duma Naawuni na ti tam lana o kum dɔri bimbira din be o niŋgbuŋ ni. O ni nyuri ti shɛŋa ka vaana, Naawuni chɛ ka di nyɛ kpaŋbu dini. Naawuni chɛ ka di nyɛ alaafee dini. Ti daalifa kpamba maa zaasa naŋgban yiŋ o zuɣulan paa Afa Tanko, Naawuni pahimi ti mini ba zaasa alaafee. Naam, ti sa ʒini karim, ka karim maa wuhi ti ni di ka bi niŋ taali ni ninsal bɔhiri o daadiini din bi neei ti o, din bi kahigi ti o, di ka taali ka o bɔhi. Domi mini sɔhibenima bɛ gba zaa daa nyɛla ban bɔhiri ti Daanabi Muhammadu din bi kahigi ti ba, din bi neei ti ba, bɛ daa bɔhira. Bɛ lee Naawuni na ti tamlan maŋmaŋ yɛliya, Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Bɔhinya ban mali yi daadiini ŋɔ maa baŋsim yi leei ki yi nyɛla ninvuɣ shɛba ban bi mi. Yi bi mi, yin bɔhimiya. Ka ti mi kana ti karindi aaya ka di yɛli ti chɛfirinima bɛn ni daa bɔhiri Anabi m-bɔri yɛtɔɣ shɛŋa Bɛ ni daa bɔhiri Anabi m-mali nufi shɛŋa, to din ka bɛ zaɣisi. Hali Musulimi ŋun yɛn bɔhi o daadiini yɛla, o bɔhimi din mali o anfaani, o ni mali shɛli bukaata, din mali kiima, amaa o di bɔhiri bɔhi yoya, bɔhi shɛŋa din bi niŋ kamaata, bɔhi shɛŋa din ka o anfaani o daadiini ni, bɛ di ti yɛri o dunia yɛla ni, din ŋɔ ŋuna bi zaɣisi li. Ka n Duuma Naawuni na ti tamlana ti sa baŋ bɛ ni daa bɔhi Anabi Muhammadu bɔhi yirima shɛŋa, ka Naawuni siɣisi aaya na nti galim ka feei lala bɔhisi ŋɔ maa ka niŋ fukumsi ka zali zaligu ni o nyahi bɔhisi ni o kari bɔhisi to nimaani maa ni ka afanim chaŋ chandi aya maa ti sa karinli ka n Duuma Naawuni yɛli lala aya din kana n-ti kariti bɔhi shɛŋa din nyɛ bɔhi yoya yoya ŋɔ maa Naawuni yɛli Alkur'aani puuni. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ya ayyuhal ladhina amanu la tas'alu an ashya'a in tubda lakum tasu'kum wa in tas'alu anha hina yunazzalu al-Qur'anu tubda lakum afa Allahu anha wallahu ghafurun halim. Qad sa'alaha qawmun min qablikum thumma asbahu biha kafirin. Ti zaa sa wum aaya ŋɔ din sa yɛli shɛm ni din na yɛra. Naawuni na ti tam lan bolli mu'minnima. Ya ayyuhal ladhina amanu. Ti mi zaasa nyɛla ban ti Naawuni na ti tam lan yɛlimaŋli. Di zuɣu ti be boligi maa ni. Afanim yɛliya, Ni a yi ti wum lala boligu ka nyɛ mu'mini, nyin tim zaɣa. Ninduba Naawuni na ti tam lan ni yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli, Imma o yɛn ti la amrun. Fooro ka o yɛn niŋ, zaligu ka o yɛn zali bee o yɛn tila nahi, o yɛn mɔŋla yɛltɔɣa shɛŋa. Zuɣu a nyɛ musulimi, a yi nyɛla ŋun ti Naawuni na ti tam lan yɛlimaŋli, dama o bolila yaa ayyuha alladhina amanu, ban ti yɛlimaŋli ni ŋun Naawuni, o biɛŋgu, o nagaŋtali, o yiko, o toosim, o yaa, to nyin niŋ zaɣa ka ti tibili n-niŋ reedi na Naawuni na ti tamya ni yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli. Di zuɣu o ni boli boligu maa, di bi yɛn chaŋ yoli shee yɛtɔɣa kana di nyaaŋa. Naawuni yɛliya. La tas'alu an ashya'a in tubda lakum tasu'kum. Miriya, miriya m-mɔŋdi ya zuŋɔ kul mali wɔra. Ni yi leei ka yi nya ninvuɣ shɛba ban yɛn bɔhiri bɔhi yoyayoya, bɔhi shɛŋa din ka anfaani, di mi ka kiima, di ka talahi shɛli ni a bɔhi li m-mɔŋdi ya lala niŋsim maa zuŋɔ dabisili ŋɔ. Domin yi nya m bɔhiri lala ŋɔ maa, Man Naawuni ni zali zaligu, man Naawuni ni niŋ fukumsi, bee ka m mɔŋ mɔŋbu, bee ka m puhi yɛtɔɣ shɛli ka di yi polo tin ya, ka niŋ zahara tin ya, immaa ka di lɛbi talahi ni yi tum li, bee ka di lɛbi talahi ni yi di tum li, di zuɣu miriya ka yi bɔhiri ya yɛra. Yi bɔhiri lala, yi ni ti kurigi suhu bahi yi maŋa, yi ni ti ŋma shiyuɣu bahi yi maŋa, yi ni ti bɔyi yɛla ti yi maŋa. Naawuni yɛli lala, ka gari tooni yɛli wula? Wa in tas'alu anha hina yunazzalu al-Qur'anu tubda lakum. Yi zaɣisi ka niŋdi lala. Ka Alkur'aani yaa sheena kaman Naawuni na ti tam lan tim wahayi na n-daa nabi ŋɔ sani, di bee n-nyɛ soochi tin ya, domin fukumsi shɛli ni kana ka yi ku tooi tooi li, ka di nyɛ muɣisigu tin ya, ka yi niŋ ayyayya ka niŋ alali. Ka niŋ yolitɛm, Yaa rayit, yaa kaytoniinima yi ni bi bɔhi bɔhigu ŋɔ, domin di saha maa Alkur'aani daa siɣirimi na. Yɛtɔɣ bil kam N Duuma Naawuni ni ti tam na na o pun tim wahayi na, hawadith, munasabat, occasion, yɛtɔɣ shɛli niŋ wahayi ni kana. Shari'a saha n-daa bala. Naawuni na ti tam lan shari'a wa laws wa zalisi saha n-daa bala maa. Ka bɔhisi kanna ka N Duuma Naawuni wa dolsiri dini n-zaani zalisi m-mɔŋdi yɛl shɛŋa. Di zuɣu yi niŋ lala ka Alkur'aani yaa sheena, ka wahayi kana din yin ya palo ka niŋ zahara ni fukumsi shɛŋa zaŋ tin ya, di mi ku niŋ viɛnyɛliŋga tin ya. Ka ti tooni yɛli wula? Amaa man Naawuni ni nyɛ na so ŋun nyɛ nambɔɣu Duuma ŋɔ maa, yi pun niŋ lala ŋɔ maa niŋsim maa ka di galisi pam. Ka n kul shee ya ka yi niŋdi lala, ka m bi garigi ya ka yi niŋdi lala. N bi yɛn kpuɣi din taali, afallahu anha, n chɛ li paŋ ya. M bi zaŋ din taali din gari ya, amaa zaɣ palli ŋɔ ŋuna yi baŋ ni yi bɔhiri bɔhisi ka yɛli wula. Wallahu ghafurun halim. Naawuni nyɛla na so ŋun nyɛ ŋun zooi chɛmpaŋ ka lahi nyɛ na so ŋun mali suɣulo zaɣ pariga, suɣulo parigi lana n-nyɛ o maa. Naawuni chɛli kpaŋ ti ka niŋ suɣulo ni ti. Tuun biɛri Naawuni niŋ ti suɣulo ni dina, ka ŋmaligi yɛli wula? Qad sa'alaha qawmun min qablikum. Ni yɛri ya maa, kiini n-nyɛ tuuli m bɔri ya bɛ ka yɛri ya maa. Qad sa'alaha qawmun min qablikum. Niriba daa pun kana pɔi niinima, al'ummanima, ni bɛ daa nabaawanima, bɛ daa mi pun bɔhi lala bɔhisi maa. Bɛ daa mi pun bɔhi lala bɔhisi maa ahlul kitaab, ka Duuma Naawuni niŋ ba fukumsi ka bɛ kɔŋ li niŋbu, ka o zali ba zalisi ka bɛ kɔŋ li niŋbu. Yahuudawanima, Duuma Naawuni daa yɛli ba ni bɛ kɔrigi nahu, Yaa right, ka bɛ daa wum zani ti Naawuni ka kɔrigi nahu maa, ka bɛ kpalim bɔhiri bɔhisi, Nahu maa wula n-yɛn nyɛ o? O nahingbana yɛn nyɛla wula? Nahu karili n-yɛn nyɛ o? Naɣ bili n-yɛn nyɛ o? Naɣ nyiŋ n-yɛn nyɛ o? Naɣ lɔɣu n-yɛn nyɛ o? M bi bɔri aya dɔ karimma ka a ti wum Alkur'aani yaɣisi. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون قالوا قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. Karim ka ti yɛn kpe domin di waɣa pam. Aya maa ka n bɔri ni ti wum. Asmi'na al-Qur'an al-Qur'an goli n bɔŋɔ hali ti yi di ku ʒimi n karindila al-Qur'an ka di farisara kani zikiri ka ti niŋdi maa di laara barimi ka ti laɣim dibaayi maa zaasa. Bɛ daa bi deei Naawuni ni yɛli ba shɛm. Straight talk. Naawuni kuli yɛliya maa deei yɛli ka bɛ gom niŋdi yuwasuwisu libilibi labalaba ka di daa ti niŋ ba muɣisigu bɛ daa niŋ wahala pam. To di zuɣu yi tilim ka Alkur'an yi siɣina Yɛlli ni nyɛnya, Ban gari maa daa pun niŋla lala, kad sa'alaha qawmun min qablikum, bɛ ni daa bɔhi lala bɔhisi maa, wula ka di daa naai ba? Thumma asbahu biha kafirin. Bɛ daa lɛbila chɛfirinima. Ka bɔ zuɣu n-chɛ ka bɛ lɛbi chɛfirinima lala bɔhisi maa zuɣu? Domin bɛ bɔhiya. A bɔhi yaa mi ni wum ka Naawuni na ti tam lan zali ba zalisi ka bɛ kɔŋ li niŋbu, ka di lɛbi bɛ zaɣisi Naawuni tuma, bɛ zaɣisi Naawuni fooro, bɛ zaɣisi Naawuni ni puhi ba yɛl shɛŋa, ka di lɛbi chɛfirilim ti ba. Lala zuɣu ka ti sa zani ti ni karindi aaya shɛli ŋɔ, domin bɛ kana ti bɔhi Anabi Chiyaama yɛtɔɣa, ka ti kpe bɔhisi yɛtɔɣa ni, ka di wuhiri ni kamani baŋdiba shɛba yɛliya, Musulimi o mali soli ka o ni tooi bɔhigi o daadiini yɛla, amaa ka ni bɔhi fina, ka ni bɔhi yoya, ka ti sa zani sababu nuzuuli lala aaya ŋɔ zuɣu ni n-nya bɛ ni daa bɔhi bɔhi shɛŋa hali ka n Duuma Naawuni ka o ti siɣisi wahayi n-ti o daanabi na nti mɔŋdi niriba ni bɛ di bɔhiri bɔhi shɛŋa din kani. Alkur'aani di tuhi lala zaa ŋɔ maa, lala halli ŋɔ maa, lala biɛhigu ŋɔ maa, di zuɣu ti gbaamiya ti maŋa ni ti zilima ni bɔhi yoya yoya. Di zuɣu ti chaŋ tooni ha, ti nya ka salafu saalih adiini ŋɔ baŋdi kpamba ni baŋdi kura Bɛ gba zaa nyɛmi kamani aaya ŋɔ maa dina n-tooi tum tuma ti zaamani ŋɔ. So bi bɔhi afa bɔhigu ka di nyɛla o bɔrimi ni o dihi o vi, o gabo, o bɔrimi ni o che ka afa maa ka o bantabigi viligi, o yɛn viligila afa maa bantabiga. Di zuɣu chɛfurinima lala ka bɛ daa bɔri ka bɔhiri afa maa ka bɔhiri anabi ni bɛ viligi o bantabiga. Naawuni mi ni kpuɣi alikauli ni o ni va va gɔɣu maa ti o daanabi, o ni zani o daanabi nyaaŋa, o ni bɔhi biɛri ti o daanabi, ka bɛ kɔŋ anabi Muhammadu luhibu, ka bɛ kɔŋ anabi Muhammadu nyaŋbu, ka n Duuma Naawuni na ti tamlana ka o tiri jawaabi tiri o daanabi. Di zuɣu ka Ibn Abbas o yɛliya, Ma ra'aytu umma khayrun min ummati Muhammad. Ni o na bi nya ali umma shɛba ka bɛ mali alkhairi ti paagi Anabi Muhammad daali umma. Ni domin bɛ be ni bɛ daa Anabi ŋɔ, bɛ be ni bɛ daa Anabi ŋɔ Ka bɛ ni ti kuli bɔh o bɔhi shɛŋa nyɛla bɔhisi pia ni ata. Di zuɣu yas'alunaka, yas'alunaka, yas'alunaka Alkur'aani puuni din nyɛla naŋgban voya pia ni ata. Saha yi beni ti ya karili mi. Domin bɛ daa naan bɔhi Anabi Muhammadu bɔhisi pam, amaa bɛ nyɛ khayra ummatin ukhrijat linnas, al'umma shɛba ban nyɛ alkhairi daari umma ka Naawuni yihi ba na niriba ni, bɛ bi nahim bɛ daanabi bɔhisi di pia ni ata kɔŋko ka bɛ bɔhi Anabi Muhammadu, ka n Duuma Naawuni siɣisili na Alkur'aani puuni bɔhi kpɛma kpɛma. Bɔhi kpɛma, bɔhi shɛŋa din ni viligi daadam bantabiga, ka n Duuma Naawuni maŋmaŋ zali saa zuɣu ka ti di jawaabi. Di zuɣu lala bɔhisi di bi niŋ kamaata. Adiini ku zaɣisila bɔhi shɛŋa. Umar ibn Abdul Aziz, Naawuni dab suŋ n-daa nyɛ o. Ka o zɔri Naawuni pam hal ka shɛb kaani o pahira Al-Khalifatu Rabi. Anabi yɛya ni o chɛ o gbaŋlaannima anahi, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Moro, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, gbaŋlaannima anahi ŋɔ Anabi nyaaŋa. O ni tum tuun shɛli ni o ni daa be biɛri shɛli ni o wuntiinira n-du nti paagi luɣ shɛli polo, shɛba kaani o pahila Al-Khalifatu Al-Khamis, gbaŋlan ŋun pahiri anu ŋun Umar ibn Abdul Aziz ŋɔ. Dahin shɛli so kpɛna ni o ti bɔhi o bɔhigu. Tɔbu shɛli n-daa lu Sayyidina Ali radiyallahu anhu ni Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu sɔhibe kara n-nyɛ bɛ zaasa ka tɔbu daa lu bɛ niriba ayi maa sunsuni. Ka bɛ ku tab jiɣiriga anabi sɔhibenima, ka di pala ninvuɣ suma n-niŋ tɔbu maa bɛ ni munaafikinima. Naawuni gbubi ti ni munaafikinima. Ka bɛ kpe bɛ niriba ayi maa sunsuuni n-tuɣili ba, ka tɔbu li bɛ sunsuuni, ma'arakatu Siffin. Tɔbu n-daa bɔŋɔ, ka nyɛviya yiri ni. Shɛba yi tiri di kissa bɛ kuhirimi, dama anabi sɔhibenim gbubi takɔbi tab zuɣu n-ku taba, ka di bi yi yɛtɔɣ shɛli bahila Sayyidina Uthman wa ʒim bɔhibu zuɣu. Bɛ ni daa ku Sayyidina Uthman n-kul liri o yiŋa n-ataaki o yiŋa n-ku o pani Alkur'aani zuɣu. O nyɛla musulinim zaasa gbaŋlana ka bɛ yɛn bɔhi o ʒim yɛla Qatalat Uthman ban ku Sayyidina Uthmanu ka munafikinim kpɛri ni ni ban ku o maa bɛ woli woli bɛ maŋ niŋ niriba ni ka tɔbu maa daa yiɣisi ka bɛ ŋme ka fitina lan so kana ni o ti bɔhi Umar ibn Abdul Aziz Zaŋ chaŋ tɔbu maa yɛtɔɣa wula ka o yɛli? Ka Umar ibn Abdul Aziz yɛl o, Zɔri n Duuma Naawuni na ti tam lan daa tiligi ti nuhi ŋɔ ni bɛ ʒim. Naawuni daa tiligi ti nuhi ŋɔ ni bɛ ʒim. Naawuni daa tiligi ti takɔbiri ni bɛ ʒim. Zuɣusuŋ daa bala ka n Duuma Naawuni chɛ ka ti daa pa, ti daa bi bahi bɛ ban tum lala tuuni maa ni. Mira! Ku niŋ ka ti naai fitina ka chɛ ma, chɛ ka ti gu ti zilima ŋɔ, chɛ ka ti gu ti zilima ŋɔ ka chɛ bɛ ʒim. Di jaɣi ti zaŋ ti ʒima ŋɔ, ti zilima ŋɔ ŋam ʒim. Bɛ maana yi yɛli yɛtɔɣa zaŋ chaŋ bɛ polo yi ni kpe taali ni. Di zuɣu bɛ mɔŋya Ahlu Sunna wal Jamaa ni ʒiya ka gbubi bɛ yɛtɔɣa maa n bɔhiri taba binshɛɣu kam din daa niŋ khilaaf nangban kpɛm sɔhibenim sunsuni. Afanim zaɣisiya ni musulinim ni ʒiya ka gbubi li. Faashee shɛba beni m-mali ti pa wumli ni bɛ zaŋ li zaŋ bo bɛ daadiini tooni tibu. Ka mali garindi Sayyidina Muawiya domin bɛ yɛn niŋ ka bɛ daadiini ka di chaŋ tooni ka bɛ mana da di zuɣu bɛ mɔŋya ni ti di ʒiya ka gbubi li bɔhisi pam di bi to kamaata di zuɣu Alkur'aani ka ti sa zaŋ ti cham sunna ni Annabi Muhammadu gba ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa N bi yuun ti ti ni ti bɔhiri bɔhi yoya yoya bɔhi shɛŋa din bi niŋ kamaata. Annabi sallallahu alayhi wa sallam o yɛliya, Iyaakum wa kathrata su'al, n kpamdi ya yaandi, n kpahiri yi zuɣuri ni ni bɔhisi pam bɔhibu. Bɔhisi pam din ka anfaani di bɔhibu a gbaaya. Annabi Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam o yɛliya, Inna Allaha kariha lakum thalathan qila wa qal wa ida'at al-mal wa kathrat as-su'al. Niŋ Duuma Naawuni na ti tamlana o mɔŋ ti yɛla dibaata, Inna Allaha kariha lakum thalathan, yɛla dibaata beni ka Duuma Naawuni mɔŋ Annabi Muhammadu daali umma bɛ miri lala yɛla dibaata maa ka bɛ tumdi li ka bɛ niŋdi li dini nyɛ dini nyɛ dinni kiila wa qaal. Bɛ yɛliya, bɛ yɛliya, bɛ zaɣinim yɛliya, hal Dagbamba puuni bee tiŋ ŋɔ na ti jɛli di doli bɛ yɛliya, bɛ yɛliya ŋmaribu m-bo, di ŋmari dɔɣim. A mi n-chaŋ Simpani yɔ? Simpani mi yini, m bee yilila di yilli maa. Naari doli bɛ yɛliya, bɛ yɛliya ŋmari dɔɣim. Kiila wa kaal shɛba tuma m-bala. Biɛɣu n-nyɛ ŋun business nyɛla lala. Wai, yi be din ni? Ma bi yɛliya ŋ-ŋɔ, bɛ yɛliya ŋ-ŋɔ, hal ti daa mali lala. Bɛ yɛliya bɛ yɛliya maa ka di mali shɛhira ka chɛ ni mɔro ʒee n-yɛli ka gari n-yɛri mɔhili a biɛli yɔɔ. Dama di ka hakiika ka di zaŋ li ti ni mɔro ʒee n-yɛli ka gari. Chɛchɛ bari chɛchɛ bariba bi ŋɔ fiila ti miriya li kiila wakaala ka ŋɔ niŋ a kari hakiika di kpɛri ni a bi miri yɛtɔɣa di kpɛri ni wallahi chɛla ka ti ku ti zilima ŋɔ annabi sallallahu alayhi wa sallam mu'adh ni bɔ o yɛrɔ ni kufu alayka hada a bini ŋɔ gbaama a bini ŋɔ niŋli fukumsi timli bireeki zilli ka o bɔh o ka daa ti zilima ŋɔ ni yɛri ŋɔ maa di mali taali ka bi kpuɣiri ti ŋɔ din ti viini daadama niŋdi jahannama buɣim ni ka di pala bi zilima n bɔnti ba Ka di pala bɛ zilima n-yɛn bo n-ti ba. To di zuɣu qiila wa qaala. A bi mi ni a mi ka di yɛlimaŋli, a mi ka di hakiika, hal ka shɛba ti saɣi ʒiri soli n-nyɛ li, ʒiri mi bi viɛla. Ka bɛ booni shɛba ni BBC, ka bɛ booni shɛba Al Jazeera. O ni ku ŋma ʒiri, ka o lɛbila ʒiri tipa n-ti piri sɔŋdi niriba ka chana, ka je je bala, kiila wa kaala. Wa idaa'at al-maal, ni laɣ saɣimbo. Naawuni mɔŋ ti ni ti di saɣindi ti liɣiri, al-israafu fil maal, m mali a liɣiri diri yirim. Ka bɛ diri li Naawuni ni ti tamlan soli zuɣu, idaa'at al-maal, a mali liɣiri nyin bɔ a maa maŋ ni liɣiri maa di a daalizanda m-bala bee a buɣim, a zaŋ li doli Naawuni a ni nya alizanda, a mi zaŋ li doli yiri a ni bo buɣim a ni zaŋ li da buɣim ti a maŋa. Wa kathrat as-su'aal, ni bɔhisi pam. Ka di ka anfaani Naawuni zaɣisili. Anabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o yɛliya, Inna Allaha ta'ala yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan. Niŋduma Naawuni na ti tamlana, o niŋ ti yɛdda ka saɣi ti ti ni yɛla dibaata. Ka naan lahi mɔŋ ti ni yɛla dibaata ti cham ti baŋ li. Fayarda lakum, o niŋ yɛdda tin ya ka saɣi tin ya, an ta'buduuhu wala tushriku bihi shay'a, yi jɛm o kɔŋko ka di bo so pahi o zuɣu jɛm. Naawuni je tɔɣima ka a bo tɔɣima bahi Naawuni na ti tam lan zuɣu. Naawuni mini o ku kpe shiriku. Naawuni niŋ yɛda ni yi jɛm o o kɔŋko ka di bo so pahi o zuɣu, o niŋ din yɛda tin ya. La yarda li ibadihi al-kufr, Naawuni ka yɛda ni o daba ni chɛfirilim. To di zuɣu a yi bo nyintaa m-bo zo m-pahi Naawuni na ti tam lan zuɣu, o sa n-chɛ ka a chaŋ o nyintaa maa sani. O zuɣu so a ni bo m-pahi o zuɣu maa, ŋun sa n-yo a sanyoo ti a biɛɣu ni zaadali, ka ti a alizanda bee ka ti a buɣim. Bɛ mi ka alizanda shee buɣim. Ka di kɔŋko, wa an ta'tasimuu bi hablillahi jami'an wa la tatafarraqu. Naawuni lahi niŋ yɛdda tin ya ni yi zaa laɣim gbaai n Duuma Naawuni daadiini ŋɔ, Naawuni gabi lɔɣu ŋɔ, ka yi gbubi li ni naŋgbanyia, ka di woli ya taba. Ka gbubi ya taba ni Naawuni zuɣu, matukan yi zaasa yi tam so yindi zuɣu, ka bibiɛɣu ka di ni, ka Naawuni ni je shɛm maa ka di ka di ni, to yin mɔɣimi ya taba ka gbubi ya taba, di bahi ya taba. Naawuni niŋ yɛdda ni yi niŋ lala. Wa'tasimu bihablillah. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف. فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. To karim aya waɣali, aya waɣanli baan ka ti chɛma. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Bayan yɛn duma Naawuni gabigu ŋɔ din nyɛ musulinsi daadiini, wala tafarraqu, ka di waliya taba, di piripiriya taba. Amaa yuli ya musulinim zuŋɔ waligu maa n ku nyɛli, piribu maa n nyɛli ti zaa yiɣisiri tam Naawuni daadiini wa sochibigi ŋɔ zuɣu ti naan ku wali. Amaa matuka niriba yɛn yiri ka chɛri Anabi Muhammadu soli ni Alkur'aani soli waligimsim ni katina. Naawuni lala ka o yɛli, wa an law istaqaamu ala tariqa. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا. Ni ti zaasa yi yɛn laɣim n-zaŋ Naawuni so chibigu ŋɔ zuɣu, o so daa ŋɔ zuɣu, dini nyɛ o siraatul mustaqim. Bidaa kani, shirku kani, ha suhuyurilim kani, Alkur'aan mahad di ku nyɛla Alkur'aan pure, as-sunnatu mahad di ku nyɛla sunna pure. Tondoma Naawuni naan chɛ ka ti di ka tiɣi. لأسقيناهم ماء غدقا. O naan ti ti ariziki viɛnyɛliŋga ka gbaagi saa zuɣu ariziki bahi ti na, sakom ni salima ni binshɛɣukam, ka a zaŋ kawan biɛlli chaŋ ti zaŋ pi tiŋgbani ni ka di ti yiɣisi ka a niŋ lahiʒibisi. Ti yi gbaai Naawuni na ti tam lala o daadiini ŋɔ ni yim, ka bi wali taba, ka ti zaa tam Naawuni soli ŋɔ zuɣu straight. Naawuni ni di yɛn niŋ ti shɛm bala. Di zuɣu Naawuni yɛri ti, Wa'tasimu bihablillahi jami'a, yi zaa laɣim gbaai Naawuni daadiini ŋɔ, Naawuni gbabi lɔɣu ŋɔ, wala tafarraqu, ka di waliya taba, gbubiya taba, ka yɛli ti wula. واذكروا نعمة الله عليكم. Ka chɛ ya n Duuma Naawuni na ti tam lana o ni'ima shɛli din be yi zuɣu. إذ Ni'matin Chɛfurilim saha, Jahiliya saha, so daa bi nyɛri o kpee. Zaba n-daa nyɛ li, Edom n-daa nyɛ li. Di pala n Duuma Naawuni na ti tam lana o yiko dini n-laɣim ti zaasa jiŋli ŋɔ ni. Ŋun lee ni tooi laɣim niriba ŋɔ di pala laa ilaha illallah din yɛn laɣim ti zaasa. Dimli n-daa nyɛ li. So daa bi bɔri o kpee. Dagbamba fuhirimi, ka vɛlli yaa ka za fuhira, ka balli yaa ka za fuhira. Sokam nyɛmi ka o nyɛ so ka o saɣi so, ŋun lee yɛn siɣisi o maŋ ti so. Amaa laa ilaha illallah di umbrella gbunni, di lɛm gbunni ka ti zaasa kana ti be, ka ti zaasa pali bali yindi, ka ti zaasa hala pa zaɣ yindi. So bɛni o jɛrilim yaɣiya, amaa ka yi bɛni la ilaha illallah zuɣu. Di zuŋduma Naawuni na ti tam nyɛla ŋun fuhiya ni lala yɛtɔɣili ŋɔ, huwa alladhi allafa bayna وألف بين قلوبكم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. Ni ŋun Naawuni na ti tam nyɛla ŋun n-nyɛ na so ŋun laɣim laɣim suhu shɛŋa din pa zaɣ yindi, suhupiɛlli, suhusabinli, suhu zaɣ dɔzim, zaɣ baŋkom, zaɣ chichɛra, ti suhuri pa zaɣ yindi. Naawuni ni ŋuni n-laɣim li ka di niŋ suhuyini ka ti zaasa. Almuslim akhul muslim, musulin kam ya bia ti lahi paagi o musulin kpee. Innama almu'minuuna ikhwa. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Mu'min ka ma bia ti lahi paagi o mu'min kpee, musulin kam ma bia ti lahi paagi o musulin kpee. Tondoma Naawuni na ti tam lan yɛli ti fa aslihu bayna ahawaykum, maliya yi mabinim maa, tuɣimiya yi mabinim maa, shɛmiya yi mabinim maa, ka yi ya dunia yɛla yɛla ni ka gbaaya chiyaama. Yi niŋ lala yin bo alizanda kpɛbu di sochi ti maŋa, amaa yi gbubi ŋɔ yin kpe Naawuni na ti tam lan taali. Di zuɣu wa'tasimu bihablillahi. لو أنفقت ما في الأرض جميعا. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ni laɣisi niriba ŋɔ maa sheeni ŋɔ maa ka a nyɛ ba rahama. Law anfaqta ma fi l-ardi jami'a, a di laɣim dunia binshɛɣu kam, di salima, di peetiro, di magnesium ni bumbɔnima, di liɣiri ni jɛndi nyɛ shɛli, ka a laɣim li ni a laɣim li zaŋ laɣim niriba ŋɔ, a naan ku tooi laɣim ba. A naan ku tooi shee man Naawuni ni ti tam lana. A di dihi a daariziki n-dihi a daariziki dunia binshɛɣu kam din ni tooi zaŋ boli nira ni chim booni nɔhi, a naan ku tooi boli ba. Ma allafta bayna qulubihim. Ma allafta bayna qulubihim. A naan ku tooi. Ŋun yaa niŋ li? Wallahu allafa baynahum. Naawuni ŋuni n-niŋ li. Domin o nyɛla nabo. Walakinna Allaha allafa baynahum. Ŋuni n-nyɛ ŋun laɣim ba maa. Innahu azizun hakim. O nyɛla na so ŋun mali yaa ka nyɛ bɔntuuma ka o ni tooi niŋ li. Di zuɣu n Duuma Naawuni na ti tam lana aaya maa, Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, ka yɛra wula? Wadhkuru ni'matallahi alaykum. Ka ti yɛli Naawuni ni'ima yɛla din ka ni yɛli ya maa, yi daa pa zaɣ yini. Yi daa nyɛla dimli ni taba, yi daa bi puhiri taba, yi daa bi nyɛri tab nini, tɔbu n-daa kul nyɛ li, yɛtɔɣ bil kam, yi pun ŋooi takɔbiri bahi tab zuɣu, ka la Naawuni ti niŋ o la. Ka Naawuni ti laɣim yi suhuri. To di zuɣu ka n Duuma Naawuni na ti tam lana Anabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka o yɛra, Naawuni ni o niŋ ti yɛdda ni ti gbaai taba ti nyɔɣimi taba, wala tatafarraqu, ka di waliya taba. Amaa zaamani ŋɔ waligibu maa yaɣiya, yɛlimaŋli n-kani. Bɛ bi gbubi adiini maa di zaɣ maŋli, ka ŋumbɔŋɔ yɛli ni ŋuni m-be yɛlimaŋli zuɣu, ka ŋumbɔŋɔ gba yɛli ni ŋun be yɛlimaŋli zuɣu. Kullun yadda'i waslan bi Layla wa Layla la tuqirru lahu bidhaka. Paɣasarili n-daa beni viɛli pam, ka nachim kam daa bɔri ni bɛ yɛli ni o mini Leela mali alizama. Leela mi daa bi saɣiri lala tiri sokam, sokam bɔri ni o yɛli ni o malila yɛlimaŋli. Naawuni na ti tam lana, o mi di wuhi ti yɛlimaŋli maa di kul domi. Alkur'aani mini sunna dini nyɛ yɛlimaŋli, Naawuni chɛ ka ti gbubila dina. Wa yakrahu lakum thalathan, ka muɣi ya yɛla dibaata. Dimbala maa noo, kiila wa qaal, bɛ yɛliya, wa idaa'at al-maal, ni liɣiri saɣiŋgu, wa kathrat as-su'aal, ni bɔhisi pam pam bɔhibu, bɔhi shɛŋa din nyɛ bɔhi yoya din ka anfaani. Naawuni mɔɣi ti li. Anabi Muhammadu o yɛliya. Inna a'zama al-muslimina jurman man sa'ala an shay'in lam yuharram fahurrima min ajli mas'alatihi. Inna a'zama al-muslimina jurman, musulnim ni. Ŋun mali taali ka o taali maa ka zaŋ buɣisi musulinim ni, ŋun niŋ offense n gari sokam musulinim ni, ka di tu ni bi kpɔri o n ti o firing squad n jail o, lala niri maa ŋuni n kanna ŋɔ a yi be lala ni, to nyini n tum taali nyaŋ taali tumdi kam musulinim ni. Dini n-nyɛ dini? Man sa'ala an shay'in, ŋun bɔhi bɔhigu ŋɔ zaa wuhi ti mi kaman bɔhisi din kpa bɔhi suŋ di bɔhibu bi viɛla. Man sa'ala an shay'in, ŋun bɔhi bɔhigu, ayi bɔhigu. Bɔhigu wula n-nyɛ li ka o bɔhi li? Lam yakun muharram, lam yuharram, bɛ bi mɔŋ lala yɛlli ŋɔ maa ka o chaŋ ti bɔhi li, fahurrima min ajli mas'alatihi, ka aya siɣina nti niŋ haramu di zuɣu domin o ni bɔhi li maa zuɣu, to ŋuni n-tum taali nyaŋ sokam. Zuɣu Annabi ŋɔ o sɔhibenim ni daa beni maa, bɛ daa zɔri dabiɛm pam ni bɔhisi soja ni o ti bɔhi bɔhigu ka aya siɣina nti mɔŋ bɛn di niŋdi binshɛɣu ka Naawuni bi garigi ba ka so ti bɔhi li ka aya siɣina ti mɔŋ ba li, di saha o tum taali din bara n-ti o musulin tiba. So bi niŋ taali ka di bari ti paai lala niri ŋɔ maa. Afanim yɛliya, Wakiil, ka bɛ ni din ŋuna di yi nyɛ lala, lala yɛtɔɣili ŋɔ ŋun ŋuna kad umina wukuuhu ti zaamani ŋɔ ŋuna di mali soochi dama a yi bɔhi bɔhigu pam kam aya bi yɛn siɣina hadiisi bi yɛn kana to amaa di mini di zaa yoli afanim zaɣisiya ni a bɔhiri bɔhi yirima ni bɔhi yoya yoya. Annabi Muhammadu. Su'ila Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ashya'a bɛ daa bɔhi Anabi Muhammad bɔhisi ti paai tariga ka m bɔŋɔ labina ka m bɔŋɔ labina ka m bɔŋɔ labina ka bɔhisi maa ti zooi ka Anabi yɛli ba sallallahu alayhi wa sallam alhalalu ma ahalla Allahu fi kitabihi walharamu ma harrama Allahu fi kitabihi wa ma sakata anhu fahuwa mimma kad afa ankum fala tatakallafu. Ti gba mɔŋdimi ni a di bɔhiri bɔhisi yino. Bɛ bɔh o la bɔhigu ka o yɛli ba, Yaa yi nyɛ halali, binshɛɣu bɛ ni booni ni di nyɛla halali, halal. Naawuni na ti tam lan ni niŋ yɛtɔɣ shɛli o litaafi ŋɔ ni halali, to halali m-bala. Haramu, Naawuni ni mɔŋ binshɛɣu o litaafi ŋɔ puuni, to haramu m-bala. Din bi kana di ni fomya yi noli. Yi bi wum binshɛɣu di polo ka Naawuni yɛli ni haramu n-nyɛ li, fomya yi noli. Yi ti ni bɔhiri di bɔhisi Naawuni ni ti niŋ li haramu yi zuɣu. Di zuɣu Anabi ni Naawuni ni mɔri shɛli gbibi ya li, o ni tin ya soli ni shɛli gbibi ya li, ka lee yɛli, Wa maa sakata anhu, o ni fo ka bi yɛli shɛli, aya bi siɣi na di zuɣu, kaman masalan ti ŋmɛrila bolli. Kaman masalan, ti barila chɛchɛnima, ti barila motonima. A yi ka di zuɣu yɛli ni ti bom ba, ti di ba moto bee ti ba moto, ka nyin chaŋ ti bɔhi anabi, anabi naan deei suhigu moto babu fukumsi. A yi di tooi siɣira ti yɛn ni zuɣu yiri lahi ba moto, ti ku chaŋ ka di wum ti. To ŋuni n-tum taali n-nyaŋ sokam ŋun bɔhi bɔhigu ka fukumsi kana ti mɔŋ niriba li, to o taali m-barigari taali kam. Di zuɣu Naawuni ni chɛ yɛtɔɣ shɛŋa ka bɛ garigi, fahuwa mimma kad afa ankum, di pahi bɛ yɛl shɛŋa Naawuni na ti tam lan ni chɛ m-paŋ ya, di zuɣu fomiya di garigiya. Anabi Muhammadu, di zuɣu ti yɛn hadiisinim mi ka ti yɛn kpe, o yɛliya, Inna Allaha farada fara'ida fala tudayi'uha wa hadda hududan fala ta'taduha wa harrama ashya wa harrama ashya'a fala taqtaribuha wa sakata an ashya' fala tabhathu anha. Ŋun ma bia, inna Allaha qad farada fara'id, Naawuni zali zalisi, puhiya jiŋli, n-lɔriya noli, yihiya zaka. Chamiya haji n-doliya yi ba neema, chɛliya ʒiri, chɛliya zina, chɛliya tayiɣisigu, chɛliya daangbabo, farada fara'ida, o tahi talahinim na, fala tudayi'uha, miriya ka yi bahi ya li yoli, ka yi zaɣisi jiŋa puhibu, ka yi zaɣisi noli lobu, ka yi zaɣisi zaka tibu, ka yi zaɣisi haji chandi, ka yi zaɣisi yɛlimaŋli yɛlibu, ka yi zaɣisi daŋ tuɣibu, ka yi zaɣisi ba ni ma doligu. Fala tudayi'uha, di bahi ya li yoli, niŋ ya zaɣa ni Naawuni farilanima. Wa hadda huduudan, ka zali ya tarisi tarisi, di kpahi ya yaɣi, fala ta'taduha, di kpahi ya yaɣi Naawuni na ti tamlan tarisi. Wa harrama ashya'a, ka mɔŋ yɛl shɛŋa, fala takrabuha, di miri ya li, kaman Naawuni na ti tamlan mɔŋ zina, di miri li. Wa mɔŋ ʒiri di miri li, wa mɔŋ ŋɔ ka mɔŋ ŋɔ ka mɔŋ danyubo di miri li, fala takrabuha di miri ya li. Wa sakata an ashiyaa ka fo yɛl shɛŋa bi garigi. Saɣindi wa bi yɛli ti ni ti di di saɣim. Shinkaafa ŋubu wa bi yɛli ni ti di ŋubi shinkaafa. Plane kpɛbu wa bi yɛli ni ti di kpɛ plane. Cheche bɔbu wa bi yɛli ni ti di kpɛ ba cheche. Sakata an ashiyaa wa fola yɛtɔɣ shɛŋa wa bi garigiya. Di zuɣu yaa fala tabhasu anha di bɔri ya di shee di chɛri ya di yɛla ni di chaŋ ya Anabi Muhammad sani n-ti bɔhi o ka saɣindi fukumsi n-ti bɔhi o ka kom nyu fukumsi n-ti bɔhi o ka cheche bam di moto bam fukumsi Di vihiya li, Naawuni ni ku foli maa, o lirila yi daashia maa, o chɛmi baŋ ya maa, n niŋmiya, amaa yi doli bɔhira, yi ni ti kurigi suhu bahi yi maŋa, ka di kɔrigi ya, dama Naawuni ni siɣisi fukumsi na ka di ti di ya. Anabi Muhammadu o yɛliya ni sɔhibenima Bɛ daa chɛla bɔhisi bɔhibu, Amsaka sɔhaaba ani su'aal, Sɔhibenim daa gbaagi bɛ zinli pam ni bɔhisi yirima bɔhibu hal ka Malaika Jibriil ti kaba na, Hatta jaa'ahum Jibriilu alayhi salaam, ka Malaika Jibriil ka o ti kana Anabi Muhammadu sani di nahin shɛli o mi daa kamina maa ni ninsal sifa. فجلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم كوشنت سنة النبي محمد سني امبوها النبي محمد بون سبم ورابو مسلمسي بولين مسلمسي كان بو هدين مسلمسي ko boho imani ka bonya imani ka na boho din imani Ka o bɔh o chiyaama yɛtɔɣa, Di daalaama kara ka o yɛr o, Nyɛ ŋun bɔhiri ŋɔ ŋɔ, a mi li gari ma. Ka o bɔh o chiyaama, Di daalaama bihi ka o yɛr o, Amaa alaama kara maa ŋɔ ŋuna ni o bi mi li, Malaika Jibril a mi li gari ma. Zaɣ bihi maa ka Anabi Muhammad wuh o. Ti karim kanna bɛ ni bɔhiri chiyaama yɛtɔɣa maa, ti ni kana ti karim chiyaama maa di yiɣisibu daalaamanima. Di gari tuhili, di mi pirigi li niŋ ya ti ʒiya dam shɛli ŋɔ. Di zuɣu mali shili dunia maa ŋɔ ŋuna, di yiɣisimi ka ti be di ni maa. Wallahi din pun yiɣisi alaama bihi maa ŋun zaasa kana 99 pihiwɔi ni awɔi kɔbiga puuni din pun kana. Zaɣ kara maa ku chɛ biɛla ni di kana. Di zuɣu ti di kpɛrita ti di diɛmda. Ka Anabi wuhi o, o wuhi o naagi, ka Anabi Muhammadu akhbarahum annahu Jibril, ka o yɛli sɔhibenima, yi nya ŋun kana ŋɔ maa, Malaika Jibril m-bala. Ka yɛli ba, Yaa wa kamina ya ni o ti nyan ya m-baŋsi ya, yi bi bɔhi ka o baŋsi ya. Amaa yi mali noli m-bɔhiri yiriŋ wa niŋ wula? Wa n-zaŋ o baŋsim chaŋ ka chɛn ya, di zuɣu ti di bɔhiri yiriŋ. Di zaasa maa wuhiri ti mi ni kamani bɔhigu yiriŋ yiriŋ di bi viɛla. Aayanim hadiisinim na beni biɛɣuni ti sa bi tuɣili ti san tuɣili insha Allah Naawuni chɛ ka ti yuma ti nyɛviya yi tum n beni hali ni biɛɣuni maa di bi lahi yaɣili lala. Bɔ n-vo ti kpe kariŋ ŋɔ ni? Domin bɛ bɔhirila Anabi bɔhisi, ka ti yɛn baŋ bɔhisi bɔhibu adiini ŋɔ ni taali n-nyɛ li? Ii-i-i! Taali n-nyɛ li yaɣ shɛli ka pa taali yaɣ shɛli. Ti sa baŋ di taya maa yaɣili maa dini n-nyɛ bɔhi yoyayoya. Bɔhi biɛribiɛri din ka nini, din ka anfaani, din ka kiima, din yɛn bɔhi ni di viligi bantabiga ka chɔɣim di lana ka dihi o vi ka nyɛ ansarisi dinnim zaasa bɔhibu afanim zaɣisili. Di zuɣu salaf Di daadiini ŋɔ ninvuɣ kara bi gba mali yɛligu di puuni, di zooya pam biɛɣu ni ka sasa n-ti li. Ti suhiri ti Duuma Naawuni, Naawuni guli ti zilima ŋɔ ti ti. Naawuni guli ti zilima ŋɔ ti ti. Duuma Naawuni chɛ ka di yɛn yɛli ka di yɛli din mali anfaani. Naawuni chɛ ka tiba ŋɔ yɛn wum ka wumla din mali anfaani. Naawuni guli zilima ŋɔ ni yɛtɔɣa biɛribiɛri yɛlibu ni bɔhi biɛribiɛri bɔhibu. Naawuni di niŋ ti lala. So beni o bɔhigu afa yaa, o bɔrimi ni o baŋ afanim o zaŋ ba tam binzaandigu zuɣu n-dahim ba. O bɔhi afa ŋɔ ka o chaŋ ti bɔhi afa yaa kaza. Di so mi bɔhi a bɔhigu ni a naam afa yaa kaza yɛlila ŋɔ ka a lahi kanna ti bɔhiri o. Ka dɛdɛ m-bala, so ni tooi bɔhiri afanim bɔhigu ka yi laɣim ʒiya ka o yɛlli sɔni a bi mini bɔhi ba bɔhigu ŋɔ. Wula ka a daa yɛl o? N daa yɛl o, n daa ni o ka n gba yɛl o, Yi lihiri ni ŋun ŋɔ la bo ka o bɔri afanim sani, bɛ yɛn tɛsi ba maa. Ka dɛdɛ m-bala, di tɛsiri afanima. Lala nim ŋɔ baɣisi ŋɔ maa zaasa di bi niŋ kamaata. Ti suhiri ti Duuma Naawuni ni lɔri ti nam maa di di waan tɛɛ pub buta ni ti yihi pub zaɣ yini ka di guui ti tuui tɛɛ pub dibaayi zuŋɔ ti naai biɛɣu pia din chaŋya. Di zuɣu mabia a yi nyɛla biɛɣu pia din gari ŋɔ maa a daa kpɛrimi, a daa gbihimi, a daa niŋla din bi niŋ kamaata, a na mali chance, a na mali chance. Saha na beni lab m-mali a maŋa, lab viɛligi a maŋa, viɛligi maa imaani, niŋmi tuuba. Mirimi Naawuni, kuhi niŋ Naawuni, domini biɛɣu pii maa a daa bi tɛhi ni dabisa maa ni chaŋ lala, a bi niŋ nimmoo di mi chaŋya. Din ŋɔ ŋuna di zaŋ a tuma maa chaŋ shee nolɔri palli, amaa din ŋɔ ŋuna a ku lahi nya li faata din garimi maa. Di zuɣu tam ni na beni ŋɔ maa, biɛɣu pii din kpe ŋɔ maa kpaŋmaŋmaŋa. Kpaŋmaŋmaŋa Naawuni ni sɔŋ mina zaasa ka ti tooi niŋ istidrak n-guui gbaagi ti ni daa niŋ fa waɣili shɛli ŋɔ maa. Muɣisigu lan ŋun be ti ni Naawuni yihimi muɣisigu maa ni. Bukaata lan ŋun be ti ni Naawuni malimi o bukaata maa ti o. Samli lan ŋun be ti ni Naawuni yihimi o samli maa ti o. Doro lana Naawuni yihimi o ti la Naawuni tibimi o. Dakoli Naawuni yi yihi daliri paɣ suŋ ti o, a bi dakuya aduwa maa ni ŋuhimi zuɣu. Naawuni yihimi ti paɣaba polo. Paɣaba maa gba ni bi bɔri ʒishee, Naawuni tim ba ʒishe suma. Naawuni tim ba ʒishe suma. Daabihi be ti ni, Naawuni larigim ba daa maa ni. Naawuni mali n-daa ti ba. N Duuma Naawuni gum ba ni samli. Naawuni taɣim ba ni samli. Bɛ pirigi li. Di bahi ban mini manim ŋɔ, bana n-deei deei saha ŋɔ, Naawuni niŋ bɛ alibarika niŋ bɛ daariziki maa ni, Naawuni yɛligim li. Ti suhiri Naawuni ni ti tamlana n-tiri ti tiŋgbani ŋɔ, Naawuni guli li ti ti, ti nanima, Naawuni guli nanim maa, Naawuni guli tiŋgbani maa ti ba. N-dan yaa Naa, o tiŋgbani m-bɔŋɔ, ŋuni n-nyɛ na zuɣu ti ti zaasa, dama Naawuni o guli tiŋgbani maa ti o, ka gu o ni gɔgaligi dini. Naawuni karim Shɛtaani di puuni. Ti nanim ban nyɛ Tamali ŋɔ nanima, Naawuni guli Tamali ti ba. N yab mɔhi naa. Zuri'a karili ka o gbubi maa, jilima zuri'a n-nyɛ li, Naawuni sɔŋ o ni di gbibbu, dama Naawuni gum o ni di filim, Naawuni na ti tamlana o chɛ ka o yɛli ka bi wum. Ti banim ni ti man ti banima ban be ʒii ŋɔ ni, ti daalifanima, Alhaji Dandawa ti ba ti daalifa, Naawuni pahimi o zuɣusuŋ, Naawuni pahimi o alaafee. Dalla ni bee dabisa ŋɔ ni ti yiɣisi tafsiiri ka o chanimi kuna tiŋa ka a baŋ ni kurigimsim ka o na. Di pa shɛli o chandi maa ni o bo alaafee ti o maŋa, Naawuni chɛ alaafee be di puuni. Naawuni di chɛ ka dɔri shɛli din yɛn sɔŋ o, din yɛn nahim o ka di be o ni. Lala n-nyɛli Alhaji Yahaya, lala n-nyɛli ti ninkura maa zaasa naŋgbanyiŋ. Tam shɛli kam saha maa di diri ma mi, a mi di na mali biɛla ni n suhi adua bee? Domin bɛ di yi kuli niŋ ma n-nya ka bɛ gbaai ŋ-o gbuni maa fuɣi ka adua maa bi naagi, dama niriba pam daa adua n-di doya ŋɔ, tɔndoma Naawuni mi bɛ ni bɔri shɛli, Naawuni na ti tamlana, o mali m bi bukaata maa ti ba, Naawuni mali m bi bukaata maa ti ba, yi gba bukaatanima Naawuni mali tin ya, ka kuli su sokam ni o yiŋa. Ka n lo noli maa ti ti, Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان.